Yes. What were you doing? Ddeuddeg mlynedd yn ôl, mi athna pedwar ohonyn ni ar daith drwy Gymru. Pedwar o feirdd, sef y fi, a John Barney, o'r fenni Barney Birds, da ni'n meddwl o'r. Os o'n gerodd i ddordab mawr mewn adau. A Nigel Jenkins ac Iwan Llwyd. Ac enw'r sioe oedd sioe o bechgyn drwg. Wel, erbyn hyn, mae'n dau ohonyn ni fechgyn drws ar ôl. A mi ffindis i y llyfrau bach gyhoeddwyd adeg hynny i fynd o'r daith a'r cerddi yno fo. A lluniau'r pedwar bachgen drwg yn blant bach ar y clawr. Iwan, da cowboy wrth reswm, y fi yn gwgu. Nigel Jenkins yn gwneud rhywbeth sy'n edrach yn gwbl amhosib yn gorfforol efo i wyneb a John Barney yn meddwl am adar. Ac yn hon mae yna gerddi sydd hyd y gwn i heb i cyhoeddi yn unlla arall. A dwi'n mwyn cofio amgylchiadau'r peth, ond mi aru Iwan a fi gyfansoddi dau rigwm oedd yn cydfynd efo'i gilydd. Ac un Iwan oedd Caeth, dyna oedd enw'r rigwm. A dyma hi, Caeth. Caeth i ryddma'r dyn llefrith, a'r postma'r a'r papur, i biodau'n yn swnian a'r hen wifren fydur, i genedl enwau, i gystrawen, i'r gair, i reolau'r gynghanedd, i wynedd, i wair. Do, a dydw i, dol o'r fawr o enweiriwr wedi da ni. Dol o'r un o'r enweiriwr. Ond dwi'n medru cymryd llawer o'r hwnnw. Llawer o'r bydd arall. I roi caeth, cofiwch caeth. Caeth i roi bath i'r fechan a newid i chlwt. Gwneud tân, golchi'r llestri a chadw'r tîn dwt. Cyn i heglu am New York. I sap fy nwy droed, fy nhwyn i, fy nghlyn, i'r hyn sy'n yng ngwneud i yn fi fy hun, i gyfri fi aduron, i bobl y cwm, i'r treithau a'r tonnau, a'r llechweddau i llwm, i aros yn effro a chysgu drwy'r dydd, i wyn rhad o seifflu, a rygbi cardydd. Dwi'n gaeth i bob affliw o bob dim na dim dda. A phan gaif yr hyddyd, bydd hyddyd yn bla. Wedyn, ar ôl clywed am farw Nigel Jenkins sy'n arall wedi mynd, mi sy'n ôl at y llyfr yma. A meddwl am yn ochr i'r fenter bach yna yn rigwm i, rhydd oedd yn rigwm i. A gweld yn syth, fel oedd Myrddin yn dweud yna, mae'n blynyddoedd mae'r cerddi yma, os nad oedd yr ystyr yn nhw i ddechrau, maen nhw'n magu rhyw ystyr newydd wrth i rywun brofi pethau newydd ar y daith. A mi oedd hon rwysyd i magu ystyr llawer yn gwell, oedd hi'n well cerdd ag o'n i'n i chofio. A dwi wedi fatha rhyw osod hon hefyd fel teirnged i'r ddau yn nhw, y ddau fachgen drwg sydd wedi mynd. Rhydd. Rhydd. Oddi wrth fachau, dy fam a dy dad,
de briod, de blant, a de hen, hen lan. Ac enw, a'r hif, a chyfeiriad, a'r rhyw, a barn, a ballodyn, a banner, a lliw. Oni wrth ffrwyn, y ffigwr a'r llaeth, a'r awr, a'r dyddiad, a phenodau. A llygau llys duon, merch yn y de, a mafon i cheg ar eich rhywpan de. Y gwnt milenig a tisog ar ffo, a ni na hyd heddiw yn ei gyriad o. Rhaid hoff synwyr pen Cymro yn hyd, nad ydi o ond o lol i hoff bobl y byd. Dyna ti fyddi, sysaf fyw o ddod. Munud y byddwn i peidio dod. Ond ta bydd y pethau hyn yn y byd. Y map o ddiddita cyfaill yn gaeth. Efo ni o hyd. Efo ni o hyd. Efo ni. Oh, yeah.